Good morning, viewers. Welcome to Ewere Okonta Television. Today, we get one special topic wey we wan discuss. The topic na wetin psychologists dey do. You know say this psychology, na one thing, even the spelling sef, e get as e be. The spelling sef dey even dey tire me. To even spell am o, whether na P start am o, abi na S start am o, I no know. I get so many, so many questions for my mind when e be say psychology, I no even know the difference between psychology and sociology, sociology and guidance and counseling. So I don look am well well, I say, and I don ask so many people, dem say the thing sef dey tire dem. So I come go inside street, I come find one beautiful lady when e be say, I come even get luck. She talk say she dey work for University of Delta as a lecturer. So make una meet am, make she tell una wetin be her name. So abeg, tell my people your name. My name na Egwenu Rebecca Ngozi. I be lecturer for the Department of Psychology, University of Delta. However, they call me Becky. That's my popular off official name. So na me be that. So, Rebecca, tell us your educational qualification, the kind school wey you go. Okay, I get my first degree, Bachelor of Science for Psychology from Delta State University, Abraka. And I come go forward, go University of Ibadan, go do masters, where I specialize for organizational psychology. Na im be psychology wey dem dey apply to places wey people dey work, like companies, industries, or any organization, whether small or big one. So na there na I specialize. So abeg, tell us, before you tell us wetin psychologists dey do, first tell us the spelling. Spell that psychology for me, 'cause na one thing wey dey hard me every time. Na so. Psychology, PSY. P? Yes. Okay. PSYCHOLOGY. But for the pronunciation, the P dey silent. Na im be the confusion wey I dey talk. So wetin the P come dey find for there so now? You know say psychology, dem get am from two Greek words. The first na psyche, PSYCHE, wey mean soul or life. So na from there the P enter psychology. Second one na logia, wey mean explanation or study. Na wetin psychologists dey do, wetin be their work? Psychologists get a lot of work, and psychology na field of study wey you fit apply to everywhere wey people dey. In fact, everybody get small psychology inside them, because we dey apply knowledge of psychology every day for everything wey we dey do, even without knowing. Work wey psychologists dey do plenty well well, like I talk before. For instance, psychologists dey work for school as counseling psychologists. Those class of psychologists, you go see them for the Department of Guidance and Counseling, Okay. wey we dey call educational psychology for Faculty of Education of universities. Those ones, dem dey train them for counseling. Dem dey learn behavior modification, that is how dem go take dey correct negative behavior. So those people, na for schools you go find them. Their work na to do counseling. Though some of them dey work for hospitals too, but majorly their work na for educational settings like school, to help arrest small small bad behaviours wey children dey get. So those ones, I don talk about counseling psychology, which I say dem dey find them for Faculty of Education. Then we get, like, the one wey I say I do so, organizational psychologist. Okay. This industrial organizational psychologist, na for industries na our work dey. We dey apply our psychology, our work na to apply psychology to things wey dey happen for industry, organizational behaviours, how work dey dey arranged, how dem take dey employ people, how to select workers for different work wey dem dey fit for, how to place people for work wey dem go fit do. So those ones, our work too include designing of tests wey dem take dey recruit people. For instance, if you don go employment interview before, you don take all those Dragnet tests and all those tests. All those Dragnet exam. Okay. And you don feel, even when you dey answer JAMB questions, psychology suppose dey involved. Okay. So all those tests wey dem take dey rank people, dey rate people, dey assess people, intelligence test, different tests, na our work. So we dey do design tests wey dem take dey employ people, we dey help to recruit, we dey help to place people, we dey help to analyse jobs, we dey help to also check how behaviours, different behaviours for organisation, wetin dey make am dey happen and how you go take manage am. You know say for organisation na people we dey work with. So na human managers na we be. Then we get people wey dem dey call social psychologists. Those ones, their interest na things wey dey happen for the society, social issues, group processes, things like aggression, violence, racism, prejudice, all those kind issues, social issues, na im concern them. They dey look into am, they dey try to see wetin dey influence these things, wetin dey make am happen, wetin dey make am be say e still dey happen, and how dem go take manage am. Some of them too dey apply their social psychology to organizational settings. Like dem dey study leadership and other things wey be say you fit apply am to organizations. Then we also get clinical psychologists. Na that one people know well well. Wey dem go say psychology people, our work na to treat mad people. Yes. Na that I wan make you talk well well. Clinical psychologists, dem dey train them to give counseling, to give therapy to people wey get mental or psychological issues. For hospitals, you go see them. Like people now wey get terminal diseases like cancer, clinical psychologists go go help them to maintain positive outlook till the day wey dem go die. So their work na to help people make dem no go into depression, or make dem no begin, people wey make dem fit manage their psychological issues, still fit dey function well like say nothing dey do them. So these people, dem dey train them on how to use talk to treat people. Although for America, for some states, dem dey allow clinical psychology to prescribe drugs, but for Nigeria, we never reach there. Okay. For Nigeria, na majorly the work of clinical psychologists na to use talk take dey treat, to help people format their mindset so that dem go dey think well. But if you dey think well, healthy but sound mind go give you healthy body. If you dey think well, you go fit dey function well. Then we get psychology wey be forensic psychologist. Okay. Those ones, na dem dey look all those forensic record, biometric records. Na if something happen now, forensic psychologist, na dem go go collect the sample, na dem go preserve evidence of maybe crime scene. Na dem, if you wan try person, I know say for Nigeria we no dey do am. Okay. If you wan carry person go try, maybe dem wan jail am, na the forensic psychologist suppose debrief the patient to ensure say the patient dey in sound mind, the accused Okay. wey wan face trial. You go prepare the person to face trial. No be patient, na accused. Na we dey call them here. So you no just carry person come court, begin dey try am as we dey do. Okay. Suppose see for forensic, both the counseling psychology and the forensic psych, but na the forensic psych go analyse all those evidence wey dem collect, wey dem wan present. So dem dey help judges, lawyers, or in fact the entire legal system dey do their work. Na there the forensic people dey. Then we get neuropsychologists. Those ones na brain dem dey study. We no get any neuropsychology for Nigeria. Nobody dey do am. We no get the lab to do am. But for abroad, na new area wey dey thrive now, neuropsychology. Dem dey work with doctors, brain doctors, neuroscientists to treat issues wey affect the brain, because na there their work concern. Then we also get people wey dem dey call developmental psychologists. Those ones na children issues, issues of development across lifespan, from when dem born person, in fact, from when dem conceive the pikin, or from when you do the thing wey dey lead to pikin, So when the person dem born am, e come grow each of the stage till e grow old, e come die. Na that one be their specialty. Okay. So dem dey check how people take dey develop, the psychology wey dey involved. Even dem dey also check developmental issues, like in children. Some of them, you go see them for all these children specialist hospitals. You go see them for all these children rehabilitation centers, okay, juvenile centers. Some dey prison and different places. Even those clinical psychologists wey I still talk, dem dey work for prison too. Okay. But developmental psychologists now, how you see as the name sound, developmental. So na so their work. From one stage to From when dem conceive to when person die, dem dey study am. Okay. That one na their work. So the areas of psychology, e still plenty o. Make I continue. We get child psychologists. Okay. Those ones na children. Dem dey specialize. Specialize. Most times na school, like primary schools. Okay. Na you go see those ones. So the psychology plenty everywhere wey people dey. Even for engineering psychology dey, na we dey call human factors. Okay. And you no suppose just carry build house. Their own na to design, check. Dem dey work with architects, civil engineers. So everywhere wey you dey see people, psychology dey involved. You try well well. So wetin be the difference between psychology, or the difference between a psychologist and a sociologist? Okay. You know say all of us dey study human behavior. Because behavior na we dey study, all of us wey dey social science. Okay. Although for some places now, psychology no dey for social science, psychology dey for science. Okay. But for Nigeria, where e dey? For social science na e dey. So far e dey social science. I sure say dem group am there because na behavior we dey study. Okay. But sociologists, dem dey check behavior, na community behavior, groups na dem dey study. Okay. Okay. But psychology dey study person, one person. So even if you dey for group, wetin dem go dey check na your own behavior, how the group dey affect you as one person. Okay. Or how you as one person dey affect the group. You no dey check say this group, like University of Delta now, we no dey look am like that. Okay. If you wan look university, we come look you. As an individual. Ewere Okonta for inside University of Delta. Okay. How University of Delta dey affect Awere. Okay. And how Awere, so na the behavior wey your environment dey make you dey produce, na we dey interested in. Na you as a person, na be the major difference between psychology and social. Then another one, we dey give treatment. I don tell you about therapy. Yes. We dey give treatment. But sociologists, dem no dey give treatment. Because dem no get that training. Okay. To give treatment. Like which kind treatment una dey give outside the Talk advice? Treatment na we dey give, talk therapy. Okay. Na we dey call psychotherapy. Yes. Okay. Also, una don hear wetin she talk now. Now, as you dey now, you go fit advise person wey you know make e go read psychology Well well na, in fact, if you say make I talk, I go tell you say na psychology be the best course for the world. Really? As I dey, I no regret say I go study psychology. Wow. Although na wetin I want, na me choose am, na me feel am, na im I study, and I no get regret. And again, for my class then for UI, medical doctors, dem dey come study psychology. I get friends wey be say dem do economics, some do engineering, dem come do psychology. Some of them tell me say if to say dem know say na so psychology be, dem for no do all those their courses at all. Say psychology too make sense. At least if you be mother, as you born pikin, you don dey know wetin the pikin go dey do for the next stage. You don dey anticipate am. If the pikin begin dey do certain things, you don know, you know wetin to do. Okay. Or if pikin dey get malformation, you don already, you go dey see am because you don get small knowledge. Wetin you mean by malformation? Say the pikin no dey form well, maybe im teeth no dey arrange well, or some part of im body no dey work well. Or the pikin no dey talk well. Okay. You don already dey know wetin you go do. You don know wetin you go do because you don get the small training. Okay. So the psychology, e dey help me sef for my personal life. Sometimes things wey suppose weigh me down, I no dey dey weighed down. Okay. I no go tell you say I no dey think, but I no dey overthink because psychology don help me build shock absorbance. I know wetin to do to relieve myself from stress or even other issues wey suppose weigh me, wey dey weigh people down. Okay. E no dey weigh me down. So even for my personal life, Psychology dey help. So psychology na very good course. And for job, nowhere wey we no dey work. Na that one I wan make you talk. Nowhere. You see as University of Delta be now. If we see psychologist now, you don get work. Okay. You still dey find them. Where dem no dey. And the course no be say e cheap well well, e no cheap o. And na person wey ready to read book. Na him go come read am. Because if you dey run from maths, you dey there. Maths still dey there. If you dey run from science, you go meet am there. Okay. The biology, in fact, psychology and biology, dem be husband and wife. You no fit comot one, leave one. So you no go fit dey run from science, come say na psychology you wan do. You must ready, but if na work, anywhere where anybody fit work, You go work we dey work there. And e get places wey dem no go fit work, we sef we dey there. If na police, dem dey find us. Okay. If na military, in fact, for NDA, dem get department of psychology. For police college, dem get department of psychology. One for Kano, na my friend be the HOD. Dem get department of psychology for everywhere. For hospitals, dem need psychologists. E get one time wey Federal Medical Center approach me, whether if to say na clinical psychology I specialize, maybe na there You for dey now. Dey now. So everywhere we dey, for teaching too, we dey there. So everywhere we work no dey hard us. Even if you say you wan go into private practice, you fit practice, because you fit say for your clinical, you fit set up your own studio wey you go dey do counseling for people, maybe marriage counseling, career counseling, and all those ones. Dey give psychotherapy to people wey get issues. You get clients wey you dey go meet on your own, that's you don dey self-employed. Employed be that. If na industrial you do, you fit get consulting office wey be say you go dey help companies dey recruit, dey design test, dey do training for their staff. Dey go dey check, do job analysis and many other things wey we dey work. Now, if person wan read this una course, this psychology, na wetin na wetin the person go read Yes, for im own level before e go enter university? Okay, na according to JAMB, maths and English, biology, those three dey compulsory. Then any other two social science course like government, economics, geography, any other two dey accepted. So science courses no dey No, no, maths, compulsory? English, biology, those three dey compulsory. Okay. Then any other two. Okay. My sister Becky, thank you very, very much as you use talk with us today. Thank you very much. God go bless you. Make we talk next time again. Thank you very much for this, for calling me here. Thank you very much. Thank you very, very much. So my people, una don hear o. E good if you get pikin, mama and papa, your pikin for house, tell them make dem go read psychology o. Say na course now wey e be say if the pikin read am, e no dey look for work. The pikin go even fine like my sister here, Becky, as she fine. So thank you very much. Meet you next time again.